Absolutely, guys. Thank you. 540 e folofola himi. 540, ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻOku hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ʻe, ke fakasio Naʻa mou ikuna ʻi he hā pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine fuonounou ʻene moʻui, fonu he mamahi. Tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. Mole ʻo hangē ha ʻatā pe kai ʻaupito ʻa e tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, ke mou ʻalu kia hai ke kumi tokoni. Ka ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. ʻOua ʻe tukuange kimautolu, ʻEiki, ʻoua. ʻOua māʻoniʻoni ange fau, ʻoua, ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. ʻOua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui ʻa māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Kole atu ki he fāmili, ngata ko Tuhi, ko sino pekia, ki hono fale kelekele, tau fakakakato e fatongia. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie siʻotau tokoua ni, ko Hikini Sitalihau, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ki he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata, ki he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni, ke alanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola mai ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō ʻi heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. ʻOku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia pē mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu ni mo kinautolu na kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie, ʻi he monūʻia pea mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua pea mo e feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu ia ʻo fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki, nimanima ngāue mai ia Matalaʻiakau, fiemaʻu ke fakaʻaonga ki he pekia, fiemaʻu ke mou tātā mai ʻapiʻapi taimi. Longa, fakatoʻomataʻu ko eni ʻo fuʻu mo tō he mā mo kātaki, ʻo takatakai mai pehē ʻo e kolosi mātaʻi muʻa ē. Bye bye. Vave, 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 kātaki, vave mai, ʻe kei laumālie lelei e taulanga. Ka hou e taulanga ke toe lava fāngau. Tapu ki he Hau ʻo e ngaahi hau. Ko ia ʻoku kei fakaleveleva. Neongo ʻene ʻafio mei he taukakapa, ka ʻoku ne hōifua mai. Ngāue ʻa hono kakai. Ko e fakalāngilangi. Ke toetuʻu maʻongoʻonga naʻa ne fai. Tapu atu ki he Fuifuilupe ʻo loto Palasi. ʻEiki Lupepau. Seini, Tupou Veihoa, Futuʻa, mo houʻeiki. Tapu atu tangata poto. Ngaahi kafa fai fatongia he fonua. Tangataʻeiki faifekau. Naʻe fai hono fakakoloa ʻa e maʻunga kelesi mavahe ʻa e siasi mo e fāmili. He ʻaho fakakoloa ko eni. Pea talangata hē mo e manafa e ʻapi ko Fakangalo. Kau hūfanga atu tangata poto. Ke u tala e fiefia. Kuo langi maʻu. Pea fongafonga ola e ʻaho e toʻa ni. ʻI he laumālie lelei ʻa e Fuifuilupe loto palasi. Ke meʻa mai ʻo kau fakataha pea mo e motuʻa. Motuʻa, ʻulumotuʻa. Kau mai fānau mo e fanga makapuna. He ko e ʻapi naʻe kofe ʻuʻuli. Pea kalua hono lā. Ka naʻe kei pipiki pē ki he okooka naʻe fokotuʻu he toʻa he ʻapi ko loto fale ia. ʻAho ni ʻoku tala ai, he kuo hangē ha kie fungani ua ʻa ʻene fakatoumata. ʻI he laumālie, ʻEiki Lupe Pau, ʻEiki ʻAna Seini. Naʻe meʻa mai, kau fakataha mo kitautolu e fakamāvae. Pea mo Timakoi Tūʻuta, Mōsese Langi. Naʻe loʻo ai e kafa e houʻeiki ʻo e tuʻi. Ko e tali e hau. ʻAho ni kuo ne tatau mai, tangata poto. Hoko atu e fatongia, kae tuku ke u ʻalu ā ʻo tali e hau ʻi he ʻalofi ʻo e hau. Ka mālō lahi atu. Fakakoloa kuo fai e folofola. Tā ko ē ko hono ʻuhinga pē, ko e ʻEiki pē. Fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Tau kau fakataha. Kau tangataʻeiki faifekau. Laumālie lelei ʻa e taʻahine Fuifuilupe ʻo loto palasi. Meʻa mai ʻo, kuo ʻeiki ai e fakaʻeiki. Pea launoa ai ʻa e kāinga pea mo e fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha lea moʻua ke talitali ʻaki kimoutolu ke tau kau fakataha. Tangata poto. Ko e efiafi. Meʻa atu pē. Taʻahine ʻEiki Lupe Pau. ʻAumā e taʻahine ko ʻAna Seini. Ko e pē ki ai kona malu. Toki meʻa atu ʻo ʻai ʻaki ha feʻilo hata. Ke tau mālōlō pē ʻa e efiafi. Kole mai ʻulumotuʻa pea mo e fānau ko ʻapongipongi. Pea tuki fakaʻosi ai hotau efe loʻimata. He kuo mākona e lā naʻe kalua. He ngaahi folofola pea kuo māmangia ai e fāmili pea mo e siasi. Kae fai lā e vaka ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e fāmili. Tali hau, muʻomuʻa atu. ki he ʻapi ko Fakangalo. Fai ai ʻo tauhi, tauhi ki he hau. Ka tuku ke mau paea pē he vahanoa, ke mau kei pipiki pē ki he ngaahi tukutuku laumea naʻa ke fai. ʻOfa lahi atu kiate koe. Meʻaloatu Takaihouma. Pehē ki he kāinga, mei Volokaile, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga mei Vaikāsila. Mo e maheni, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi kalapu, naʻa nau ʻofa ʻiate koe pea ke ʻofa ʻia kinautolu. Kuo mau ngalu tuku ē. Ka ʻi ai ha fatongia kuo nimo ʻi Talafau, tangata poto, ʻoku ou hūfanga he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Leveleva e fakahohaʻa. Tuʻa ʻofa atu. ʻE ʻOtua ʻa e toe fakatapu ʻe Fale Maama ʻo Lotopoha, kāingalotu mo e fāmili, ko e taimi ko ʻapongipongi ko e 5 efiafi, ki ʻapi ko Loto Faleʻia. Ko e nima ko ā Talihau, ka ko e toe nima ia ha taha. Fānau ko ā Talihau, fakamolemole. Laumālie lelei he tahi nei. ʻAi ha kiʻi minisitā. Mou lea mai, mou lea mai, taha, ua, tolu, ke ʻilo, mai taha. Pe ko e ua ia. Happy, happy. Happy, happy. Happy, happy. Mālō lahi atu. Mālō. Pea tau lalo ka mo afi mai. Mou ʻunu mamaʻo naʻa mou lavea he aka.